গৈ পাওক কনচাৰ্ণ অথৰিটিজৰলৈকে, যাতে সিহঁতে নেচেচাৰী একশ্যনছ আৰু ষ্টেপছ ল'ব। Suni Rongthulu pu KY. মোৰ নাম শ্ৰী ছানি ৰংথুলু, 2025 মিষ্টাৰ KYFৰ first runners up. মই আজি এই ভিডিঅ' বনোৱা মূল কাৰণ এয়ে হৈছে যে মিষ্টাৰ KYF 2025 যোনটো ৰিচেণ্টলি আপোনাৰ ফেব্ৰুৱাৰী মান্থত কমপ্লিট হৈছিলে, এণ্ড য'ত মই first runners up পজিশ্যনটো এচিভ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছিলোঁ। এণ্ড ছেডলি য'ত মোৰ উইনিং এমাউণ্ট যোনটো আছিল কেছ প্ৰাইজ 20,000, য'ত মোক চেক দিয়াও হৈছিলে, আপোনালোকে ফটোত চাব পাৰে। Suni Rongthulu pu KYF 2025 kehai, Mister KYF kehai abangphu aphan non anta nong-e pipedet. Suri ingkoi nong-e, kedo ke kali, ihin pen longve do seta suri ingkoi vet ta pi-un-edet lang. Komat ta chokdamde ne dak ke. Alangli video chebanai ateng bate alangli non anta longlelang ta. Pining ke 2025 suri hini ra ingkoi ra pho dak ke chokthupo. Next KYF nangkiri thupo. Suni Rongthulu. Alangli Chulu Karbi pu dak chethan ateng bate. Anke alangli charlibom student lang. Non KYF atum, committee atum two time 20,000 atangka nong-e non dak pipelang. Langdam senang itum KYF ke itum angsong kirung aphan, society itum akhei nim rokom hedi international level an paleji aphansi itum lake riso ejang atum aphrang manang chengbomlo, lapen non dak dobomlo, ako iphrang nang dobompo. Lason nong-e piponpedet pu abang ke lake isi therak meme alam lo lake. Langdam senang, council atum tangka ke kadure ret kali do. Ako tangka ta suri ingkoi vet ke thangta kali lake, isi banner along si damchot suri ingkoi tangka ke. Seta pi apotsi laso atangka la-an vet tangka pen le itum chepabodnam mane nongnam nongno kechevan-i nangpo. Pidet ta choklo mati. Jongsi fund ave pen itum KYF mate Karbi akhei amahang kelang pen itum member atum ne bang koi ke sose mati di. Suri isi isi chirung ra pidet ta melo. Non ke alangli video chemanai non therak melo. Khei aphan ang aphrang kepon-i kali lake bodnam rong lo, mo next ema lo nangkelang nang dokok. KYF pute isi nongnam chethangklong festival lo. Kebanai kethenei pusi chethanglo. Seta son son bang aphan nong-e pipedet pen pachobai abang ke lake chokchepik lo lake.